صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه مقدم محمد بن علي باعلوي وأصولهم وفروعهم وجميع ساداتنا آل أبي علوي وأصولهم وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى روح ساداتنا الصوفية أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط المستقيم، صراط غير المغضوب عليهم. الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب الرتيب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة إلى روح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين، وإلى أرواح أموات المسلمين وأحيائهم إلى يوم الدين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كرب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذين والمتعدين من قريب أو بعيد، ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضى الله ورسوله، ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تقي الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تقي الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تقي الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وإلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته أجمعين ووالدينا ومشايخنا المعلمين جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين قطب العلماء بحق قطب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني، قطب الأحوال شيخ أبو يزيد البسطامي محمد بن عبد الكريم السمندل، خليفة شيخنا وجدنا ومولانا محمد أرشد بن عبد الله قلم بين شيخ عبد الرحمن العلمي، شيخ عبد الوهاب البugis، محمد بن إدريس العلمي، سيدنا العلمي، شيخ Anang Syarni Arif Saman Mulia، شيخ محمد بن عبد الباقي العارف بالله، شيخ محمد زين بن عبد الغني وسليم وجميع والآخذين منتسبين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. ولكل نية صالحة إلى حضرة النبي بسر النبي وبسر الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو أهل الجنة من عباده المؤمنين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا على صراطك المستقيم. واعفنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين آمين. Ada salah seorang ahli hukama, ahli hikmah, yaitu Zinnur Al-Mishri, yang namanya Sauban bin Ibrahim, telah berkata, العارف بالله تعالى عسير، وعلامه الله كثير، وقلبه بصير. Orang yang arif billah itu hatinya terikat kepada Allah Ta'ala dengan sebab bersangatan cintanya kepada-Nya. Dan pula hatinya dalam melakukan amal karena Allah semata-mata, yakni ikhlas. Jadi urang nang hampir lawan Allah Ta'ala itu beribadah kadada beban, kadada marasa dibebani oleh Tuhannya ataupun dibebani oleh hukum yang dibawa oleh Rasulullah. Tapi orang arif billah itu, dikala ia beramal dan beribadah itu, merasaakan sanangnya hati, merasaakan kebahagiaan dikala ia melaksanakan ibadah. Nah, jadi kadada beban di dalam arif billah ta. Kenapa jadi macam itu? Karena cintanya lawan Allah Ta'ala itu menghilangakan beban di dalam rasa hatinya. Urang katuju tu pian nang ngarannya gin katuju, uyuh, kada barasa, katuju. Tapi amun kada katuju, kada uyuh gin barasa. Nah, kada katuju pang. Dan orang yang arif billah itu apabila inya beribadah itu nang kaya urang bapacaran, lengah, lengah, kada ingat diampih. Ada kita nang kada arif billah nang ini mahitung banar lawan waktu supaya lakas ampih. Rasa-rasa diri kita masing-masing aja ta, muhasibah. Apabila kita ni baamal katuju lawas, kanapa marasa sanang? Berarti Allah Ta'ala anugerahkan di dalam hati kita itu cinta lawan amal. Tapi bila kita ni baamal handak satumat, bila kalawasan hilang ikhlasnya. Bila baamal satumat, bila kalawasan hilang ikhlasnya. Di mana waktu hilang ikhlas? Waktu mengeluh. Lawasnya lah. Duduk pian di majelis acara haul wali, acara manakipan, tahlilan, bacaan kitab macam. Dikala kita duduk di acara itu, maka di hati kita tuh baucap, lawasnya acara. Di situ kita kada dapat barakah lagi dah. Rugi dah kita tuh datang tuh, rugi. Nah. Bila tuh kita baucap, lawas jalan acara. Sudah kada dapat lagi napa, barakah hilang dah. Nah. Sutil banar. Apalagi di dalam hati kita itu model ada rasa sasal. Jaka tahu nang kini acaranya aja. Jaka tulak ka anu tadi. Ada manfaatnya. Nah, terbandingnya satu amal dengan perbuatan yang lain, maka itulah tanda-tanda orang yang dihapus atau tidak diberikan atau kada dianugerahi oleh Allah rasa ikhlas pada hatinya. Kadada baisi rasa ikhlas. Jadi, pai kesimpulannya, bila sesuatu itu baik gasan akhirat, jangan ada satu kata, "Aku nyasal banar." Jangankan nang itu, nang gasan akhirat, dunia aja gin Allah Ta'ala kada tarima penyesalan seorang hamba itu. Manyasal banar aku babini lawan si anu tu. Tuh. Setiap kata penyesalan di lisan ataupun di hatinya, maka sesungguhnya orang itu sudah dihapus oleh Allah Ta'ala di dalam sifat redha. Nah, ikhlas kadada, redha kadada. Nyasal lalu unda aja. Padahal nang maulah jodoh inya takawin lawan nitu Allah. Nang maulah inya bagarak batisnya ka majelis Allah. Nang maulah inya umpat kaurunan yasinan tahlilan Allah. Nang maulah inya turun acara manakib haul wali Allah. Timbul ada, manyasal asa ada jua. Maka sesungguhnya inya mahapus di dalam kahandak Allah Ta'ala nang ditentukan lawan dirinya. Sama dalam kata kasarnya, orang itu handak jadi Allah Ta'ala. Ngalih banar manata hati mun ilmunya kadada. Maulah masigit ne ngalih bagi urang nang kada bisa batukang. Yalah. Tapi amun ahlinya, mahitung gin inya hapal, sameter kali sekian, sekian semennya, sekian pasirnya, sekian besinya. Tahu. Mun kita nang kada tahu nini, sama urang ahli hati itu, inya kada tapi ngalih manata hati, karena inya pintar manata hati. Cam itu jua kita, mun handak hati kita ni tatata bujur, mangaji ilmu hati. Kita nang kada bisa nang ini, ban kempes saja gin urang manggantiakan. Ucus miris urang manambalakan. Sanunuhan manambal surang mamasang, babaya takuit balah. Kada jadi bagus babangat. Melatih kita supaya dapat anugerah dari Allah, jangan ada kata sesal. Jangan ada kata keluh. Sesal lawan keluh. Tulak maunjun empat kawan. Sudah jua nih. Aku auran, ujar kawan baiwak banar. Aku auran hari ini. Auran napa ikam? Kawa ja kalu isuk manggawinya, kawa ja pang amun isuk ja. Cuman talambat ai tuntung. Baik maunjun dulu kita. Ini aku dapat sumur, dapat palawa nang baiwak, kada kasisitan tu pang. Hakun umpat lapas gawian. Tulak. Ya Allah, ya Rabb. Kadada iwaknya. Kanapa? Saurang tulak, malam tadi dituba urang. Baalih palawa duduk bawah pohon pisang. Kanapakah jibul karinyiman? Sakalinya taduduki sarang samut gatal. Uma, bigi palir nang kaya hintalu angsa. Bulik, manyasal banar aku umpat nih ta. Tahulah, kata sesal kita itu mangurangi kesempurnaan iman kita. Sabujurnya langkah kita nang tulak maunjun itu Allah nang maatur. Disangat samut gatal tu Allah jua nang maatur. Kada bulihan paunjunan tu Allah jua nang maatur. Nah, ini himung banar buhan paunjunan nih. Aku nih diatur tahu lah jadi maunjun. Manya. Artinya sesuatu nang kada nyaman dalam kehidupan kita, jangan disesali, apalagi ibadah. Ibadah itu, Pak ai, jaka dikumpulakan manusia 1000, nang bujur-bujur baibadah kada tapaksa tu bisa kawa dihitungi dua jari, ibadat manusia 1000 tuh. Bisa kada sampai 10 nang bujur-bujur lillahi ta'ala. Nang kada tapaksa tuh. Kabanyakannya manusia baibadah tu dua faktornya. Pertama, wajib pang. Kedua, mun kada digawi naraka. Nang kadua tu tecampur jin. Bila manggawi surga, naraka parai. Bila kada tagawi, naraka kana, surga parai. Nah, itu. Jadi dua macam, wajib pang. Tu nang maulah barat tu. Jakanya kada wajib. Ada jua urang baibadah karena supan. Handak kada turun ka masigit ja. Supan lawan urang kampung. Han. Itu sahimpil-himpil ibadahnya tu kada ulihan pahala. Han, sahimpil. Kada gampang-gampang. Sahimpil-himpil ibadahnya tu kada ulihan pahala. Nah, mun handak bapandir pahala tuh. Handak kada ka masjid, kada nyaman diitihi urang kampung. Kada karena Tuhan kada inya ka masjid tuh. Tapi napa? Karena supan lawan urang kampung dipadahakan, kanapa jadi kada panyumbahiyang. Nah. Kawa lah malapasakan macam itu mun ilmunya kadada. Amun kada mangaji ilmu hakikat tauhid, di hadapan kawa malapasakan, saumuranan macam itu aja. Nah. Ada jua urang ka masjid gara-gara disariki bini. Ayu abahnya ka masjid, pabila lagi urang sudah tuh, urang ajan sudah. Bari supan abahnya kada ka masjid laki tu. Nang bini supan, nang laki digatap tulak, nang laki ka masjid gara-gara disariki bini. Kada bapahala jua. Nah. Kita kada bapandir fikih. Mun bapandir fikih kada tahu ulun. Lain lagi babnya. Kada bapahala. Karena supan dua urang, karena disuruh mintuha, karena disuruh bini, karena tapaksa. Tapaksa. Ada jua nang takutan dua naraka sama. Urang nang sumbahyang takutan dua naraka, berarti kada karena Allah, karena naraka inya sumbahyang tu. Ada jua urang baibadah karena handak surga, sama. Urang nang handak surga itu kada karena Allah Ta'ala, karena surga berarti. Bila diberi guru amalan, bila membaca ini, insya Allah lancar rajaki nyawa. Baca, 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 baca. Kenapa? Karena urang nang baamal tadi, misalnya urang nang baamal tadi tuh baduduk di padilat. Inya marasa-rasaakan banar padilat tuh. Apabila padilat tuh kadada rasanya, kadada buktinya, kadada kelihatan kenyataannya, inya ampih baamal. Kenapa? Karena bukan karena Allah. Karena padilat. 3 tahun sudah maamalakan buhannya kaya ini aja, kada ada ubahnya aja. Ampih tuh. Baca Waqiah. Baimbai badua maambil ijazah lawan guru amalan panjang umur. 2 bulan mati kawan badahulu. Manang tadudi ini baampih tu baamal. Baimbai aja kawan, ikam maamalakan, maamalakan, aku maamalakan. Kena isuk batatakunan, maamalakan, maamalakan. 2 bulan mati. Maka amalannya panjang umur. Tu nang maulah ampih baamal tu. Kita nih jaka ibarat dijulungi nih, dijulungi doa, doa nang bahari Rasulullah maamalakan. Ujar Rasulullah, "Ya Rabb, hidupkan ulun dalam keadaan miskin. Matiakan ulun lawan urang wani lah maamalakan." Kira-kira maka tu doa Nabi. Beda doa nang itu lawan doa ya Ghani ya Mughni. Bisa itu nang maamalakan. Ya kalau sama-sama ampun Nabi jua, ujar kan memilihnya. Mudahan ikhlas dibentuk Allah di dalam hati kita. Dan tempat hatinya melihat, yakni perhiasan bagi batinnya dengan muraqabah. Jadi di kita meitihi hati kita nih, jangan lagi kita bersandar di ibadah itu, jangan. Jangan lagi kita beingkut di ibadah itu, jangan. Tapi beingkutlah kita, muraqabahlah kita, musyahadahlah kita kapada urang nang manyuruh kita baibadah. Kapada urang nang manyuruh kita baibadah, bukan maingkuti ibadahnya lagi, jangan dipedulikan lagi ibadah tu. Lawan urang nang manyuruh kita baibadah, ka situ kita baingkut. Nah, supaya ibadah ni kada barasa. Tapi kalau kita ni baibadah, baingkut di ibadah, ibadah ni barasa banar. Kalau perlu bahitung ibadah ni. Urang bahari apik. Baamal itu kada pernah tatinggal, tapi tatap mangqadha. Han. Urang bahari tuh kada pernah tatinggal. Banyak urang-urang bahari, ulama-ulama bahari itu kada pernah tatinggal sembahyang, tapi tetap mangqadha. Diqadha sidin. Ada kita nang tatinggal gin. Maka harat dalil. Anu jar, Tuhan tu kan jar Rahman Rahim. Minta reda gin. Minta reda. Ya Allah, ya Rabb, ulun kada bamagrib nah, minta reda lah. Kan bila kada bamagrib kan tahutang hukumnya tu lah. Tahutang. Tahutang kan pas dibayar aja. Tapi kalau minta reda aja pang, sedangkan Tuhan pangasih penyayang, kada mungkin kada meredakan. Bisa jua ikam diredakan lih, untung inya lah. Jujur jua. Bayari dulu hanya minta reda. Nang tamam haja gin kada tantu sampurna. Nang tamam haja gin kada tantu bujur. Nah. Sangka baik ai lawan Tuhan dahan ditarima beritaan. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hambal, ulama-ulama bahari beibadah tu guring sadikit banyak ibadahnya. Kenapa? Parut lapar, makanan nyaman, Kencang kada makan. Kencang kada makan. Parut lapar, makanannya nyaman. Nang makanan itu salira liur saurang. Nang cucuk lawan si liur saurang. Nah, tu to mau makan kencang. Camitu buhan wali tu. Inya baibadah cangkal rajin, kanapa? Nyamannya itu nang inya rasa. Ada kita nang kada marasa nyaman nang ini, ya Allah. Ayat batatak-tatak. Guru ulun bahari. Nang, jar sidin, nyawa, jar sidin, sumbahyang ka masjid, tahiyat masjid. Nggih. Dua rakaat kalo, Nang? Nggih. Napa nyawa baca sembahyang tu, Nang? Fatihah. Baayat lah, Nang? Kada, Guru ai. Pamalarnya nyawa. Baayat, Nang ai. Sunat qabliyah juhur, sunat ba'diyah juhur, sunat qabliyah asar, sunat ba'diyah magrib, qabliyah isya, ba'diyah isya, baayat, ujar sidin. Batakun lawan buhan pian, pian baayat kada? Oh. Tahiyat masjid imbah Fatihah baca ayat kada? Hah? Apa, Gus? Ayatnya apa? Al-Kautsar, cari nah handap jua, Gus. Untung kada Yasin. Jadi jangan kada baayat, malatih diri kita marasaakan nikmat dalam ibadah. Panjangi dikit bacaan kita. Talaju kada apa-apa, tapi banyak. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Dua macam. Sunat wudu, sunat tahiyat masjid, qabliyah Jumat, ba'diyah Jumat, qabliyah juhur, ba'diyah juhur. Ayati. Ulun yakin di sini nang baayat lawan nang kada baayat, banyak nang kada. Wani pamilihan kita. Palaran manumbuhakan barakat mambaca ayat tu, kalu pina tumbuh nikmat di dalam hati kita waktu baibadah. Dan amal ibadah kita itu dinikmati. Allahu Akbar. Camapa supaya ibadah kita ini nikmat? Camapa supaya ibadah kita ini nikmat? Marasaakan nyamannya tu di batin kita. Kada nang nikmat nang kaya makan papuyu baubar tu pang. Tu lain lagi tu. Kaya ini. Ini nang bisa, nang bisa lah, nang kada, kada papa. Nang bian bahari, nang tuha-tuha nih. Nang anum sudahnya nih lah, nang tuha. Suah lah bahari pian nang tuha handak lawan bebinian? Handak lawan bebinian. Ni handak, balum bapacaran, balum. Handak lawan bebinian. Malihat bebinian nang itu lalu. Malihat lalu aja. Ini handak sorang nih, bebinian tu lalu. Napa rasa hati? Napa? Napa, Ji? Ini kisah supan. Ini mamarasuk ilmu, kada nya nang kisah bapacaran bahari pang. Pak Iwan. Haji Iril, Pak Iwan disuruh. Kada ingat lagi sidin, Pak Iwan. Anu, Haji, Pak Iwan. Mun malihat bebinian nang kita kahandaki atau bebinian nang malihat lalakian nang kita kahandaki lalu, uma hati sanang campur daur. Tapi amun lawas kada tatamu, mun tatamu bahagia walau kada bapandiran, basulisihan aja, liar satang nah. Macam itu kita lawan Allah Ta'ala. Allahu Akbar, ya Rabb. Ulun nang pian jadiakan sebagai hamba pian. Maka datangkanlah rasa himung ulun dikala ulun manunaikan sagala perintah pian. Tumbuh cinta. Nah, ini urang sumbahyang, urang baibadah tu sagala ibadah apapun, maka urang nang itu baparakan qarib lawan Allah Ta'ala. Masa baparakan lawan Allah Ta'ala gelisah handak lakas ampih. Allah, dolin. Uma, kada berasa Tuhan. Tuhan tu kada berasa di diri. Tuhan tu kada berasa di utak. Tuhan tu kada berasa di hati. Ibadah nang kaya apa tu? Kadada nikmatnya lalu. Makan tu pian. Nyaman lah? Kada nyaman. Coba nih, Pak. Uma, ini kap, gok, gok. Hujung kanyang nyaman kada? Hah? Nang bisa bapacaran tahu tak? Kaya itu jua, urang nang baibadah tu urang bapacaran lawan Tuhan. Man arsakani faqad arsaktu. Makanya urang-urang wali tu bila sembahyang sorangan ayatnya panjang banar. Kanapa jadi ayatnya panjang? Supaya lambat bapisah lawan Tuhan di dalam ibadah. Kita ini inna a'taina, qul huwallahu ahad. Cakanya ada nang handap pada inna a'taina. Coba aja. Itu tuh diambil. Yasin. Jadi, urang nang marasa nikmat itu dasar urang nang mesra jua. Mun urang kada mesra, Allah karim. Bakawan, mun kawan tu cucuk. Rami kada? Mun kada cucuk, gelisah. Handak lakas bapisah. Kaya itu tu urang baibadah, berarti inya tu kada cucuk lawan Allah Ta'ala. Lalu baibadah, gelisah. Pak, baibadah tu, Pak ai, jangan hadap kiri, hadap kanan hati. Hakikatun nafsi, hakikat diri kita nih, hadapakan lawan hakikatullah, beduaan ja. Kisahnya tu kan sambatannya beduaan ja. Jangan lagi mempedulikan kiri kanan. Muka belakang atas, jangan pedulikan, beduaan ja. Nah. Bagus kah bacaan imam, kada bagus kah bacaan imam, kada peduli lawan Tuhan, beduaan ja nah, asik. Lalu nyaman. Makanya jar ulun, ilmu tu macam-macam, ampun Tuhan dah. Nang turun ka dalam dunia ini ampun Tuhan tu ilmu tu macam-macam. Jangan sampai kita batahan di ilmu. Tapi kita harus sampai kepada ampun ilmu. Bila kita batahan di ilmu, selesai. Ilmu kita tu membinasa lawan kita. Tapi kalau kita sampai kepada nang memiliki ilmu, ilmu itu memelihara lawan kita. Tapi kalau kita sampai inggas ilmu, kada sampai kepada pemilik ilmu, ilmu tu membinasa lawan kita. Contoh, urang ahli nahu, urang ahli saraf, nahu, saraf, mantik, balaghah. Nah. Urang nuntut ilmu nahu saraf tu tujuannya napa? Hagan kawa mambaca kitab gundul. Kalo siapa nang mambaca kitab gundul? Nang mangaji ilmu itu kawa membaca kitab gundul. Tapi inya beingkutan ilmu itu. Kada mamandang bahwa ilmu itu anugerah Allah hagan surang supaya nyaman baca kitab. Nah, ulun ulangi kata-kata. Ilmu itu dianugerahkan Allah Ta'ala hagan surang supaya surang ni nyaman baca kitab. Saurang nang dinyamani Allah. Nah, nikmatnya tu cari. Nang tuha nang menyamani kita gara-gara ilmu nitu tadi. Nikmat itu nang dicarii. Satu, nang kedua. Apabila inya bertahan di ilmu tadi, bila ada urang membaca, inya dangarakannya. Salah, tahunya. Urang tu bacaan salah, salah, tahunya. Nah, imbah tahu pada urang salah, awas. Apa ujar hati bila kada baiman bujur-bujur, kada bailmu hakikat bujur-bujur? Kada alim jua, kada bisa jua, kada paham jua. Kanapa? Malihat kekurangan urang, malihat ke apa, keterbatasan urang, gara-gara kita miliki ilmu itu. Ya kah? Rata sudah hati. Ahli fikih, memiliki ilmu fikih. Tuhan menganugerahkan ilmu fikih lawan kita supaya kita nyaman bujur dalam ibadah. Nikmat bila nyaman tuh. Nah, nang itunya nang diambil, anugerah Tuhan itu nang maulah kita nyaman tuh nang diambil itunya. Bukan kita maambil ilmunya lalu kita paham ilmu fikih, melihat urang salah. Nang ujar kita kada belajar jua. Banyak kada? Karena kita tahu salah urang nampak. Banyak kada? Karena kita tahu melihat salah, mun kita sama-sama kada tahu, melihat salah urang. Mun sama-sama kada tahu, melihatlah salah urang. Tapi amun kita tahu, melihat kada lawan salah urang. Hati-hati, batin main. Nuntut ilmu, apapun ilmunya, hagan mambaiki, hagan kamaslahatan, hagan kanyamanan, hagan kamudahan diri sorang berhadap kepada Allah. Bukan nuntut ilmu, bukan ngaji ilmu, bukan miliki ilmu, hagan melihat nampaknya kesalahan orang lain. Pian nang memimpin tahlil, urangnya R batagar pilet ha pulang. Kira-kira nang jemaah umpat betahlil ini cangang kada lawan tukang tahlil? Sedangkan nang dihajatakan oleh ampun rumah, kita diundang disarwani, minta sadakah tahlilan lawan doa. Masing-masing dipintai hukumnya tuh. Minta sedekah, tahlilan lawan doa. Nah, kita ini dipintai sedekah, napa yang kita berikan terbaik bagi orang nang meminta sedekah lawan kita itu. Bukan menggaduhi sedekah urang. Sedekah urang nang ini camapa simpak kayaknya. Kurang kah, birut kah, pirut kah, jangan peduli. Ni nang urang ini, besarwan lah, kami anu betahlilan malam ini. Nah, urang tuh minta tahlilkan kita. Tahlil kita lawan urang tuh sempurna kada. Jangan mikirakan ampun urang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang tukang pimpin tahlilnya nih tah. Nah, itu. Kita jangan umpat nang memimpin tahlil nang la ilaha illallah nih tuh. Ganali la ilaha illallah, la ilaha. Ini kada imamnya jua nang kaya itu ja kotor teh la ilaha illallah. Napa dah daur sama sekali nih ya. Nang tukang baca doanya, oma timbul tinggalam. Paham lah pian timbul tinggalam? Allahumma inna nas'aluka thawaban misla thawab ila hadrati rasul. Napa kah jar sidin jua? Pian bisa lah baca doa, bisa baca sorang. Jangan nyaring. Boleh lah guru maimbai doa urang nitu, bulih ai. Niatnya napa? Aku bahadiah lawan urang nini. Jangan nyalahkan ampun urang tu. Inya banyak aja pian urang mambaca doa tu nang timbul tanggalam tu bisa aja nang bebahanu timbul, bebahanu tinggalam. Sidin napas handap kah? Atau sidin manggah kah? Atau sidin rakuan payat kah? Baik-baik pang. Allahumma Allahumma ij'alni, apa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, Allahumma, urang baaruhan. Allahumma inna nas'aluka an jamilan jalila wa thawaban baki di sini. Bakinya aja ada. Aja situ sudah. Yang penting ampun sorang baikakan, jangan menggaduhi urang. Nah, jadi intinya napa? Belajar ilmu dan baamal. Belajar ilmu dan baamal. Jangan kaluar-luar sana pandangan ilmu kita. Tujuakan ilmu kita ni kambali kapada Allah Ta'ala nang maanugrahi. Amal kita kambali kapada Allah Ta'ala nang maanugrahi. Jadi kada mauk lalu marasaakan kena dengan lambat, lambat, lambat laun hadir nang ngaran nikmat. Urang bapacaran tu pian setengah malam padang nyamuk tahan. Nah, kaya itu tu. Wali bahari bapacaran lawan Tuhan, baamal satangah malam kada baampihan sembahyang tahan. Inya bapacaran, rami kalo, senang, bahagia hati, rami. Noh. Ya Allah. Itu gin, anu, apa jar? Kekasih Allah, kekasih Allah. Mudahan kita jadi kekasih Allah. Bila jadi kekasih Allah? Sembahyang pina mahabe-habe. Kada bebuku karana apa, kada bebuku beruas bacaan. Mudahan sama selamat berataan. Yakni perhiasan bagi batinnya dengan muraqabah dan kabagusan amal anggotanya dengan sebab menghisab ia akan dirinya, yakni mencatat amal-amal dan perbuatannya siang dan malam. Dan di dalam kitab, apa itu? Zabur, wahyu Allah Ta'ala kepada Nabi Daud alaihissalam, ada tertulis yang bunyinya demikian. Innal aqilal hakima la yakhlu min arba'i sa'atin. Sa'atun yunaji fiha rabbah, wa sa'atun fiha yuhasibu nafsah, wa sa'atun yamshi ila ikhwanihi. Ila ikhwanihi alladzina, apa itu? Alladzina yukhbiruna ilaihi bi'uyubih. Wa sa'atan fiha yakhli baina nafsihi wa baina ladzatihal hilal. Artinya bahwa orang yang cerdik, pandai, dan bijaksana, yang bijaksana itu sesungguhnya tiada kosong dari empat waktu yang telah dibagi, yang telah dibagi-baginya untuk berbuat amal kebaikan. Satu waktu digunakannya untuk munajat kepada Allah. Nah, pertama digunakannya untuk munajat kepada Allah Ta'ala, yaitu waktu membaca Quran, berzikir, dan berdoa. Nah, munajat itu di dalamnya ada satu kalimah ngarannya raja, baharap lawan Tuhan. Waktu kita membaca Quran, baharap banar. Waktu kita bajikir, baharap banar. Waktu kita berdoa, baharap banar diijabah amaliyah kita itu. Nah, itu waktu kita munajat. Satu waktu lagi diisinya dengan amalan tafakkur, yaitu amalan nang mamikirakan kabaikan-kabaikan nang dijadikan Allah. Kenikmatan-kenikmatan yang dianugerahkan Allah, kebesaran dan kekuasaan yang dipandangnya kepada Allah. Disambungnya menghisab diri. Nah, menghisab diri itu menghitung diri saurang nang ini pas kah sudah, kada kah? Bujur kah sudah, kada kah? Sempurna kah sudah, kada kah? Diakui kah sudah sebagai hamba Allah, kada kah? Diakui kah sudah sebagai umat Rasulullah, kada kah? Dihisab. Aku nih dijadikan Allah Ta'ala sebagai hamba, pas haja kah gawianku nang dijadikan Tuhan hamba nih? Aku nih dijadikan Allah Ta'ala sebagai umat Muhammad, pas haja kah gawianku nih sebagai umat Muhammad nih? Nah, hisab diri kita, muhasibah. Dua macam tu lah gawian kita sudah. Nah, bermunajat, minta lawan Allah dengan berharap dikabul, dengan baandak makam raja berharap, nang kadua mahisab diri dan memandang segala sesuatu nang daripada Allah Ta'ala, tapakur. Nah, sesaat tapakur lebih baik daripada ibadah 1000 rupiah. Ini mun menyumbang 1000 rupiah baik tapakur. Beberapa, apa itu? Beberapa kewajiban. Ai, beberapa kewajibankah yang telah ditinggalkan dan beberapa larangankah yang telah dikerjakan? Muhasibahnya macam itu tah. Nah, menghitung dosaku ni seapa, amalku ni seapa, wajibku ni tagawi, dosaku pang. Nah, aku semalam sudah pang menggawi buhannya ai. Nang anu, apa tah? Puasa saban subuh Jumat. Bilanya bangun, sembahyang subuh berjamaah, bulik, minum kada, makan kada. Puasa satumat. Limbah itu menggawi inya tiga hal. Yang pertama, bila ada urang garing, mailangi urang garing dulu, hanyar makan minum. Yang kedua, bila ada urang mati, menjenguk mayit satumat, hanyar makan minum, buka. Bila kadada urang garing, urang mati, bersedekah sakadar keikhlasan kita, hanyar buka. Maka ujar Rasulullah, barang siapa puasa di subuh Jumat, digawinya tiga hal salah satunya, maka diganjar oleh Allah Ta'ala sakali puasa pagi Jumat itu 10 kali berhaji, 10 kali berumrah, tammatan, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Nah, tu ringan banar Nabi menggawi tuh. Apa menyuruh kita menggawi tuh? Imbah sembahyang subuh, jangan makan, jangan minum, kadada urang garing, kadada urang mati, bersedekah. Nah, bawai kawan ke warung langsung. Di mana ada warung lontong, tarik kawan badua batiga, aku bayarkan. Nah, pasanakan tiga surang minta, kurang ja kawan lima, jadi wah, batiga 15 bigi lontong, uma ini manusia napa? Lima mamasan. Nah, jangan badudi membayarinya, bayari badahulu, tak bayari badahulu. Hanyar makanan, salajur buka, nah dapat pahala 10 kali berhaji, 10 kali berumrah nang sempurna. Nah, rami banar nih subuh Jumat kena nih betatarikan. Hidup tuh jangan pamalar walau sakit. Hidup tuh jangan pamalar walau kada beduit. Bujur, anu padahakan. Nang sugih kada pamalar wajar. Nah, nang kada beduit, kada pamalar, tuh nang luar biasa. Urang beduit kada pamalar, ada nang dibariakan wajar-wajar aja. Ini nang kada beduit, kawa memberi urang, mentraktir kawan. Nah, tuh nang luar biasa. Kanapa? Urang nang miskin kada pamalar, nang itu nang manyababakan inya sugih kena. Nang itu nang manyababakan inya babarakah hidup. Nang itu nang manyababakan inya babarakah nyaman dalam dunia akhirat. Miskin tapi murahan. Nah. Miskin tapi murahan. Beisi baras semok. Semok itu siapa? Salitar bagi tiga lah. Ada urang bepintaan. Anu jar. Hagan anu Maulid Nabi. Julung semok tu magun-magun jua kada kanyang. Belepar sakakali. Buktikan, lihati mukjizat Rasulullah, lihati hak Allah Ta'ala bemain. Bisa kan sakakali? Dua ni guru aja. Hen, itu pang kada beisi nih tauhid nih nah. Dua ni. Ulun bahari, Pak ai, suah rumah ulun bahari halus beisi baras samok. Ancaman baras nang ini, ini bemasak pang sudah hari ini. Sampai ka malam cukup nasi. Baras nang samok ni hagan baisukan isuk. Datang urang bepintaan musim maulid, ulun julung samok nitu. Marangut bini ulun. Kada lawas bepintaan pulang langgar. Gasan maulid ja. Adalah julun lagi beduit, kadada lagi ja bini ulun. Bapang berapa ada? Ada aja 1500 gasan manukar karupuk anak. Julung julun 1500 tuh. Kayapa ja mun anak manangis? Gampang. Manangis bisa hi. Sudah, sudah. Marangut bini. Nah. Jadi sama aja bini nang kada guru, parangutan jua. Mun inya kada baduit, nyata marangutnya, bini guru gin marangut. Rupanya kada nyaman ulun nih melihat bini nih marangut pian. Ulun sembahyang kada nyaman, bemagrib beisa. Kada nyaman, bini nang nak manyun, kada nyaman kada di rumah tuh bila barangutan. Ulun pandiri bini, duduk ikam. Kenapa ikam jadi rangut-rangut napa? Gara-gara aku memberiakan baras samok tadi kah? Atau gara-gara aku memberiakan duit tangah-tangah 2000 tadi kah? Jadi ikam marangut. Duit kada jadi julung ja anak kaya apa? Juang saksikan nah. Apabila isuk Allah Ta'ala sebelum mati, coba banyak. Apabila isuk Allah Ta'ala sebelum ikam bangun kada memberi aku duit, aku kada betuhan Allah Ta'ala lagi. Isuk Allah Ta'ala kada memberi aku duit sebelum ikam bangun, aku kada betuhan Allah Ta'ala lagi. Wah. Sangkal pian bila bini marangut nih. Takaris ibu yang mati tu pang dah. Tahu lagi dah. Ama ulun berdoa pian bangun tengah malam, ya Allah, jangan sampai ini sanksinya ganal banar, wani banar. Uma, subuh ari ji ai ajan urang di masjid. Kadangaran lama-lamanya jauh, ulun ni pada masjid jauh, lalamatan bangun. Sembahyang subuh, sembahyang anu bangun, baudu sembahyang sunat subuh. Tuntung sembahyang sunat subuh, baanu babacaan bajikir satumat. Imbah itu sembahyang subuh, tuntung sembahyang subuh bewirid. Bewirid. Ni hati ni gundah-gulana sudah mau maju urang ini. Kada kalihatan rajaki lagi nah. Jikir. Bini ulun balum bangun. Masih dalam kalambu. Jadi jar ulun, ya Allah. Napa nih jadinya hari ini nih? Kacau dunia persilatan nah. Emang kada kaitu pang doanya, bagus doa ulun. Kisahnya aja ngitu. Kolek lo madahkan doa ulun sayang. Sakalinya ada bagamat urang ngatuk lawang. Tok, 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 tok. Tok, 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 tok. Siapa jar ulun? Aku hama aja. Anu, mamarina sapupu, sapupu mama. Bukai lawang. Napa, Mang? Nah, jar unda, duitnya gasan nyawa 200. Napa? Unda bejual jukung payu ja. Unda bejanji bila payu, bari nyawa 200. Minta reda, Mang ai. Ih, kancing ya lawang. Silak kalambu. Andak duit higa bantal. Imbah diandak higa bantal, bulik anu duduk pulang di pasapan, bawirid kisahnya nih. Ini sudah senang hati ini, senang gombera sudah. Ini jaka ibadat anu tercabut sudah anu sesuban. Bangun bini. Bangun bini ini, nya julun sembahyang, nggih ja. Sambil membawa duit. Duit siapa ngini ja? Duit Allah Ta'ala julun. Nyaman dangar aja kau jua pandir. Mun Allah Ta'ala kada memberi unda duit, sampai bisukan isuk, unda kada betuhan Allah Ta'ala lagi. Itu nah, datang kalo duitnya. Nyawa kurang apa lagi iman lawan Tuhan? Beiman. Urang nang basidakah, urang nang beimpak, urang nang murahan, dibalas Allah Ta'ala kada mahadang akhirat, dunia jua. Jangan mikirakan nang cukuplah isuk. Beh, bila kita bapikir cukuplah isuk, kada sampat basadakah, tu pamikiran urang nang kada sampurna imannya kepada Allah. Jangan mikirakan isuk, isuk aja tantulah hidup. Mun kada imbah magrib ni matian. Apa bapikir-pikir? Kan? Tapi pian bilanya taalami nang kaya ulun tu jangan nuruti ulun lah. Isuk umanya ai, bah iya am labar. Kacuali pian anu, lawan Haji Iril kah dahulu ba-WA-an. Model minta tolong kaitu nah. Bajanji. Nah, mudahan barakat Allah Ta'ala maanugrahi kita iman, maanugerahi kita ruh, tubuh, dan beribadah, dibukakan oleh Allah Ta'ala futuh kemuliaan dunia wal akhirat, kebahagiaan dunia wal akhirat, nikmat dunia wal akhirat. Mudahan barataan kabul hajat, mudah urusan dunia wal akhirat, banyak rajakinya, barakah halal. Mudahan kita mati baiman barataan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kita sambung minggu akan datang. Barilaan barataan lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna, Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wal islam wa ridal yakin al istiqamah. Allahumma akhtimna bi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa siyadah wa sayyidina Abil Abbas hadiri bal yabil malakal istiqamah wa sayyidina al ghaus al azam Syekh Abdul Qadir Jilani jil karamah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, sallu alaika ya Rasulullah, laka syafa'ah wa lana ajma'in. Rabbana jami'an nas li yaumin la raiba fih, innallaha yukhliful mi'ad. Ijma' bainana wa baina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqzatan wa manaman fid dunya wal ukhra, warzuqna amala mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil ibadah. Allahumma ja'alna ya Allah min ahlil khair, min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma ja'alna ya Allah min ahlil jannah ma'a Rasulillah, barakati Rasulillah, bi syafaati Rasulillah, bi rahmatillahi ta'ala tamma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. الله أكبر، الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Salat tarawih rahimakumullah, salat la ilaha illallah. Ratakan safnya, tumitnya yang kosong dimasuki. نويت لله تعالى أصلي فرض العشاء، ربنا أقم الصلاة. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية وبعد الصلوات الطيبات. السلام عليكم. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات والصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم على اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إلهنا يا ربنا. سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الحمد لله، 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 الحمد لله. الحمد لله، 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 الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ini Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah fi zumratin nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat. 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 Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Salli alaihi wa